Hey, muy buenas. No, eso ya es copiar, ¿no? Hey, ¿qué tal, gente? Estamos aquí en un nuevo video para el canal y esta vez de mostrando mis fidget spinner. Aquí están. No voy a hacer un corte porque aquí están. Tengo 6. Esto, el que lo vea, no es para presumir, pero es mostrándolos la colección que tengo. Tengo 6. Tengo el más feo. Lo sortearía, pero tengo 4 suscriptores. No es cierto. Bueno, sí, digo la verdad. No lo sorteo porque ya están desgastados. Igual, así, estaba... Me hablaron, un segundo. Bueno, aquí está el papu. Y pues, ahorita que grité, ¿qué? Fue mi madre llamándome. Es que no sabe que estoy grabando. Y ya no sabe que tengo un canal de YouTube. Bueno, el que sigue, este lo puedo rodar más fácilmente. Esto no es posible, así que un poquito. Pero este, como es circular, este es el de Iron Man. Ya se los dije, esto no es para presumir. No tengo mucho money, si no lo sortearía. Y este es el mágico. Si se preguntan por qué estoy viendo para allá, es porque estoy jugando un juego. Qué pro soy, ¿no? Y bueno, el siguiente video puede que sea... Si estoy moviendo la cámara es porque le estoy pegando. El siguiente video puede que sea de... con un amigo que empezó primero que yo, pero bueno, y tiene más suscriptores, tiene 20 y tantos. Yo tengo 4. Y bueno, el video se va a tratar de... todavía no sé, pero yo les voy a decir de bromas. Se llama TheCraft. Les recomiendo que vayan a su canal. Es muy bueno, es muy creativo. Pues yo digo que por eso tiene... Se me cae la baba. Por eso tiene tantos suscriptores, ¿no? Yo soy así como que va soltado más, así como que o sea, pájaro. Y bueno, ya que estamos aquí, si me sobra tiempo, pues les diré los youtubers que me gustan. Porque los que conozco solo es uno. Y no, son 2. Uno se llama TheCraft, que es al que les dije que voy a estar. No vive tan lejos de aquí. Y el otro es Ángel Vlogs, que ese vive enfrente de mi casa. Hay otro, pero ese no me acuerdo. Ese juega Minecraft. Es lo que estoy jugando ahorita. Miren mi control. Ya está desgastadamente desgastado. Está bien feo. Y bueno, aquí van. Es el que me gusta, el primerito. No me veas, estoy negro. El primerito es Germán Garmendia. Ese, para mí, lo que digan de él, no me enoja. O sea, no lo puedo permitir. Y en los comentarios dicen, no, es una basofia, no es real, se copió. Y yo les digo, basofia, ustedes están tontos. Si son una de esas personas, por favor no lo hagan. Me caen mal esas personas, porque puede que ustedes sean así igual. Y bueno, el siguiente es Roblaze. Y el siguiente es Fernanfloo. Por eso en algunos videos digo, ¿qué digo? Es que hago la voz de Roblaze, pero hago una cara tan fea que no lo muestro. Es que es como que estirar tu boca así como que, oh.
No lo permitiré. Ah, pájaro, pájaro. Y bueno, ese es el que me gusta. Y estoy rodando el fichete spinner. ¿Y quién más? Terranflow, ya se lo di. El Rubius. Ay, me pica la nariz. El Rubius OMG también. El Smosh. También Vegeta 777. Alex B. ¿Qué más? Esa cosa no tiene nada. Ya tiene como una fucking hora cargándose. Y bueno, hasta aquí el video de hoy. Si denle like. Y suscríbanse para más videos como estos. Bueno, no como estos. O sea, jugando y yendo a la casa de Crap. Y les digo que se suscriban también al de Ángel Vlogs, también al desconocido. Pájaro. Y bueno, hasta aquí el video de hoy.